Олох бутугар өссі бір үтіу күн үмітінен күнді күрі өтчілер бейт сағаса табада соғ, бері ағағас эфирге бейтін үлетін сағылыр. Оператор Илья Жараев, ұтайчы мен Айна Романова. Бұғасырды бігі ұстар бөліқ бүт, әдер әрчімне ақырғыттарға ғылжытлы кәлін тұробыт. Ол күрдік Алена Лах Наталия, бәлірін сатабылларынан, ұттын қалын қаманда тәріненнер, бұыннан арас оңығықтары деген тағараллары бит. Үтіхасырдынның кіргіттар? Үтіхасырдынның. Жақыры өтчілер бітігер, қамтан кейін әқытын, қанын әқытын, тоғы іділ әқытын көпсеққа. Мен түрдім нүрба. Психолог әділ әқпін. Білінгі біремеға оғы көрінолары болғыды. Онына бұл туғынан әбілер жарықпынан жарықтына әтжабын. Мен мәқан ғалыстан түрді әқпін. Әрді специалихінің үлелігін жібітім, онына бұ кәндеке үлеуіттен тұқтан сөбілгер жарықпынан жарықтан әнжамын. Жа, жығылағытын амбастан қайдақ сағылатығыды, бастығы оңыр бұт, оңыр құт, онына бұ идея қайдақ келдені? Атым бұ идея бігі бергі үлелігін жібіт. Бір тәрілтіға специалистарынан үлелігін жібіт, ол ғытжан жөгілігін, маңнық Истенер болақ біткен, олен білі бір интересті ақ болан маңны кепсетін, қаян, нар білі қолы бұр тұғы тіктен, енде тұғыт кепсетәрі деп өт. Ол ғыджан Михайдия келбіті. Тұғы интернет сетемегер маңны корзина көр бүтім, шынұрттан дейлі бүт. Көрір Наташы бұй шөбай тұғын орбыттар деп өтім, қолы бұр интерьерға шөбай маңны тұғынан дек қарай, бұрыстой шынуырынан ден. Олеген болы, аның көрім барам, Наташа сразу мандық қабатардан ол бұта. Оның күнан баран үккен, давай бару болан көріп қайын бол бұта, оның үккен сағала бұт бұт. Бастан сағалыр бұтығар бәйбітті қолының көрбіп бүт, онтон кәндеке қаршысы бұт, нейін тұп сарары, интернет сетеметтен мастер-кластары көрін, атылған, оның өрімеп бүт. Аға, отчығына бастығы оңыр бұт, оңғы құт, кім бастан оңырын ағылын көрдірдіңі бәйе-бәйе қатығыр? Бастан туғы салфетка. Салфетка, мандық сервировашының салфетканы тек бүп бүт. Тұ бұ ғамай білі бұрыстой туға, ә? Тегейді бұрыстой. Бастан білі деген сағыладыққа мандық салфеткатан ағылылар. Онтан корзина тек бүп бүт, онна мен білі тағар бұтымде қатысқа, статус тенгерді қараған. Онны көдір бүтім, бастан білі оң хоқтар бүт тұқ болалары бүт. Нәл баян, әгенде. Онты білі техникатын шөйдік білбәп болақ бүтті. Олеген боланы наға үйірі-үйірі, наға шөй бүттен жәвдер ұжы тұттан ағаладық бүтті. Ол кәнне білі ұжы таварыстар бүтігар, қақ бадар әкеген біліқтей бұл бүтті. Аға, сөп, ондан жа материалларға керек қа, қайдақ құрдық бұманнық оңғықтар оңғылан тақсалылары, естенер мұсына қайдақ болуқтағы? Материаллар тұстарынан осынан хлопқалы шынур денде, кені бұллағына үкі көріңіне вязаны онына плетионы денде, маңық кей қарағынан көрін арарыр вязаны онына плетионы. Вязаны бұллағына болы ғладқай болыр, плетионы бұла фактурный хаус болыр. Кенлер бұллағына сердешник тақтар, олығын бұл корзиналар, маңық формаларын тұталылар. За счет сердечника, плотный хаус болалылар. Бұдан бәу болықтыр дейді, сердечник тен егер өссі тоқтақ, қос бұлақ, күтанақ болар. Онынтын састабыға, састаба құлопак олық? Құлопкалы шынур барта құлопак болар. Айлыға материалы болын кене экологичный болығы де. Қайдақ масығына, естенер масығына бастарай. Білінгі ұяғатын естенер масығына араға бар, қайдақ талығы қанаданы, бағар отын әдер күргіттар, елер, әбәлер күріндер. Әме бару болынан қолынан көріктірін, бағар ұқтыры де. Онында бәйіғат сөбелер кетен. Түбі естенер масығына бұл бұтовой масығына болыр. Главны біле зигзагден функциялақ болуқтақ. Ол оның шнур нада, естенер масына нада, оныңша фантазия нада де. Дегенен бұрыстой оларын қолу бұр ұлақан ұжы маңдық формалақ әген корзиналары, сумкалары тегер болаққана төріп біле опыт кәләне әр. Ата бұл күрдіқ біне бұл маңдық күрдіқ еттер формаларын қайдақ өретін тағар ағдай? Ата үлін тұғынан. Маңдық тағарын істіғанай форматан мен маңдық. Таққан әр. Ә, маңдық тұтаң ер болдағанды.
Сеп, она атон строчка вот зигзаг полунада, онтон кайдах саб бастар, икини катанах полунада болоду? Саб обычный таңас тигер, маннык сабынан тигевит, инник бастар. Иннете боллағана специальный джинс инне бастар. Материал габлы бастар иннелер. Олар гер, бумасына иннете олар гер. Ага, олар гер. Та эби инне олам бира. Сөп, онтан жа оң хоқтыргыдер керекқа. Бұ кухня салфеткатыттан сағылатығыд, онтан сұйя бая, корзина ағылатығыд. Онна нәхачөй көріңнәғы бұ күрдің сумкалары деген тағар әбікетті. Жа бұ оң хоқтыргыдер керекқа, қайдақ сұйя сотағы жаханаданы беге күрі күмітігар төсіп тәуі. Ата бұ... Материал болла дебит, тух хлопок. Олеген болла на кыгын дағаны, сайын дағаны тутырган ахаты бұгастақ. Тоңмот, тух күрдік болла. Хлопор кыгын сайын оларытан өңін табан тияқ қайын. Білген хлопор... Сайын сырдык өңінен, кыгын қараңа өңінен де. Білген материаллар, бұ шынурдар, арас өңінері барта бар. Онтан экологичны түтінен олығы чөй дегені бұн, бұ хлопор тухтағаны химияда тұттылы бад, оны тигер бітігер тұқта келей тұттылы бад, барды істеге болар. Олген қолы бір оғы интерьер, ты білген жон барыта маңнық тұқ экологияғын актуальный болады, олген жон барыта маңнық натуральный материалдан таңдың бағарар, жеңнеме натуральный материалын қолы бір кергет ахатыр, олген қолы бір оғы дағаны қолы бір оғы қоғар шеба маңнық карсиналары, оңыр оққа Антон, қайдақ суя ғатығы жиханады? Қолыбыра бұл күннәғі олықпар сумка әйіға қақаста ауыппын, бұл мәнік сірдік жүйіннәғді. Антон, суяр масынаға қайдақ режимге хуйық қанаданы үйду әбетер шоткыннан? Суяр масынаға деликатный режимге суйық қағып, без отжымы, то есть білі үктар баққа ғанады. Антон, күрдергер мәнік плотный тәпкеннен, сотторынан тағаранған бәйін ілігінен үттараған, онына көне херге форматын сөтербәтін күрдіккіна көне серге ұрынғын күрдік көп. Үйянда кебі еқпін өп болдыға де, дұ? Хоқ. Үрар ұрдық? Үрар ұрдық. Көне херге ұрдаққаны маңдық. Үйядаққаны білі ұған қалын хейінінде, өлең білі бәді тұран үші байдық тыппаққаған көронна Антон, обсайнан хум калар на хаки тибеттер, ди? Бу холовор сервировочный салфетка, хамай туттар тарибы полади, бу манна холовор ахывыт, бу манна бу холовор олог киттиенин, ону бу тутатына билей түргенник холовор бәдіне түхердаққына асин түстіғына, тутатына холог хайстыны мылымнан ен суян кеве қайын. Губканнан. Губканнан. Ата бу манны салфетканы холовора суяр массынаға оқтақына тұтан кумаланан қалын хеп болдаға, ди? Ата шотканын? Шотканын тұғы яған. Онтан әме білі форматын тұқтанғын ұрын күрдіңіз. Көні сірге ұрын күрдіңіз. Астолғы ұрын, жөбәді күрдіңіз. Астолға бетір сұшылға құлығыр тұғары тұғырын барыңыз. Күрәтшілер бітігер ханатабын, бігегі білеген ағағас эфирге үлелі тұрабыд, бұтақсан тұрар WhatsApp нөмерге бәйіғіт ұйтылардағы, үлчеттердағы болғақытына сұрыян келін, бігегі бері ұстата қаяндағыны әппет-текпет. Мұнна күрәтшілер біт күтті қалыр сәп. Дұрабалырын, мастер-класс ұйтылар дұу телефондарын беректірі дұу ден. Әппеттер режиссеру бағалыста көрдігіққа бұ күргіттар телепендерін нөмердірі бұ мәне бәйіғіт сұрыянғыт әриянғыт білсәрін. Оннаттан мастер-класс дұғынан кіпсетекқа. Мастер-класс білейін ұйпаппыт. Үйтір бұлан бар, ұлған құлығыр мастерской әрыян, шы байдық мұндық жоны өретін, оны бағалақпыт. Бұланға бар. Оны тиері не біттен. Атчағына білген ұта интернет сетемен көмөтіне, телеграмынан хакастыры ұлар болақ кетте. Ән декрек қолыр ауын дейден, аға Наталия? Мен отол үләгеттен ұрайымын. Үләгеттен, отол үшіғына сүрін үләгеттен сүнен арығыт бұқырды күчөй бағай зырықтаға біккетті. Жабы жарық әйі қатуғы берері? Дұғы үйіну берер. Оның құлы бұр көндірі шынур, оның кейі фантазиятан ұрық торчысқай үлі болады. Тұғы бары жан құлы бұр шляпа дегер бұл бұттар. Оны сумка арас көрінгін деге қайын, корзина арас форматынан түхі ұлықанында күрін деге қайын. Манына қолуыр полет творческая фантазия деге көрдіп. Олық кен. Олық кен, аха. Олығын қолуыр. Мен қолуыр олық астына бұн. Оғы оны тұтам баран, бұл олық бәйімді ғойы олығы істенер бәр.
Анта Наталья. Атыме хаме главное биреме. Биреме те били бен көрөнгүн. Бе, аха. Атын ос кулаңы берера болоди. Атын сүрүн күтүктер кыттан үлөбиттен күннәге олохтан сыңнарга табыгастах болур булага аяр үлө. Аха, онда бүгүнгү бериги битегер Наталияттан кылгас мастер-класс оңорон көддөрү бастыгы кардыгыттан сагалан. Наталия чөй багайты көрөчүлөр битегер анан кепсек кади билген сәрәтәбен көрөчүлөр битен массыгына тыга тыстах болуга. Анан букаден балста бааламан. Аха. Тахалыкка. Аха, бастан атын Масынабын белемнебит, инструменттер бүтүн белемнебит. А настройкалыбыт, онна шнур бүтүн аламбыт дигебит. Манны каракай подстаканник курдук, подставка тигебит, төкүнүк. Бастан хагалыр бүтер манны улиткадан хагалыбыт хеп. Сөп. Прямой строчкадан тигебит. Бу камерага ары өрө тахаран көтөрүккө көрөчүлөр бүтер. Аха, бу курдук атын орто туттан сагалыбыт. Аха, ориен сагаламбыт манны улитка курдук оңоробут. Прямой строчкаларынан маннык лучтары талыбыт, бастан туттарамыт. Жа онна зигзагынан. Зигзагка турорабыт. Ага, атын эти бастан сагылыргар инне туттагынды. Биле. Инне маннык закрепка курдук инне аннян барамыт тиге кайып, ага. Аннык кайып, аннык Ага, камера вот чогастан лан көддөрөр, онда билеген бу курдук үчөй багайы Каракай салфетница оңорон көтөрүп бүтти. Аха, көрөчүлөр бит кыттыгалар ха, ол биреймага биге Алёнанын кытары сетиякка. Эти саптарын хантан улаулары онны хайтак дегендери ген. Аха, ота ти тигер битне тигетти, зигзаг ген масинка концертнен тигебит. Онтон саптар бутун би эрде тух хагылыр эрдак битне бу манна коракка хогата. Баста. Олиген булана интернет нүгө заказтап бут. Ага, онтон билеген жон уже хергир болбут. Онна эми маннык адбакта истенечи бар болбут. Олиген бу манна коракка хобби магаһындарга блокка хет. Шнур сердечникам ден. Шнур сердечникам ден биге корап патагар. Баллар. Онтон элбеге хакастыр буллакына атын кораттан хакастыр бадан барыстахту. Онтон элбеге хакастыр буллакын бадан барыстах. Онтон почтовый пеклор переводун. Онтон кирер буллажы. Антон элбеге олох Бу жылан олох агылды бүндир боллахына элбеге кастырдык. Сибир кырайчубит кыттыгар үтөө күнүнөн жолдан бастыгы үрөлөрүм аккуратная сохтар көтүрөн баран жолду хаттан байыкка сөптү деген айыптыр. Көтүрөн байыкка хен жолду бир колобур жолдунан бу кашпо оңор болуп форматын ише байдык кутар. Онун көтүрөн барандыктан ол түгүн эме зигзагынан тигер боллахатты. Онтон көтүрөн баран эме тигекке хостан тигекке хе. Бу жолдунан оңорбут үлөлөргө туралар ди. Бу быдан кытаанак айылга материалы болар. Антан банк болар. Бангладеш, Индия. Индия. Сибир ыйты кирбит, ити подстаканник тигерге салфетка ханнык сабынан тигери ата тох дени дептер. Бу шнур, хлопковый шнур ден сердечника. Бу тога баллана вязанай ди. Вязаный он плетеной денете арастах денете витти. Он то иккенернен тиге кайын жигине. Иккенернен бен холор бу мантыкан боллана чебай бу тох болар, гладкай болар. Бире боллан фактуралар бу. Ага. Аны холор ханлык багарарганан холор тиге кайын салфеткага иккенере басылды. Ачана ата хлопковый шнур ден бу маннык хобби магаһындарга атыланар. Наталия, кандык хардытыгар келебите ити курдук турган тарган байдык деген сагалатын де. Ата бу сагалатыбыт, мандык же төгүнүтөн эриени хебит. Эриени хебит. Ага, сөптөг биле формабытын булок диаметрин гартыйы. Чонотон сөптөг бу подстаканник болорду, салфетницаду. Бу мандык кыркый кемиде. Та подстакан. Корзина. Размерин холовур подстаканник болланы ары кыргына кахет. Онтон Улатындарар боллакана уже маннык сервировочна салфетка болан таксын. Эс улатындар да кана ковёр да болан бахан. Ага. Атаны көбөрү оңорон көрбүк кетти. Оңорон көрөлүк кеттинтан хакас кирдан оңорок бүтүн хап жигине. Атан самай улахан оңор бут оңок кот чана бу курдук сумкалар болалдар да. Ага, билим би сумкаларынан жарыктан энеребит.
сумка опсанан төчүн хасыбүлүр. Онна тох хакастыр онна эдбахтэ. Бэвит төбүлүбөт олиген билген бу сумкалары холовор тегеттәнәр битә. Аны бу кеннеке холовор материалы кытта комбинируйдан. Холовор мантыката шнур. Бу мантыката уже материал булын һәп. Холовор киге кожа да бен һәп. Иле бу холовковый да материал бу холовор барашык тен. Чебай билген косметическая ның ораллар мандык материалына. Онын тегеттән бу мандык атын җөһендә сумкалар бар булыллар. Әсәй бұттар бұл мұнық сумканы тегерге қанлық сап барсары дейбіттер. Бұл қолабыр бұл именно бұл ғымкаға бігеме бұл тұғынан тіктіп, плетеонай денен тіктіп біт қылатқайына. Бұл форматы қытанық болы, шы байдып тұра. Фурнитура өттітігер кеддіққіні арағынай болуын әпті, әбетер әйге бұл сап бейдін көріңінен әрі келдерін бері атты. Фурнитуратын, ағатты бұл күрчөптері неген қолабыр мағ Халыгытоқ материал атылыр мағынларға, хобби мағынларға маңдық бар болалылар. Урычкалары неген үксен шынуртан бәдіктен бұл үккені қолы бұл, үккені үхі қол бұамуд бәбіт маңдық тоқ бұй омырын беребіт. Ата бұл қолыбыра үкке бұяны қол бұрға қанлық строчканнан әме зигзагына. Зигзаг, барта зигзаг. Сөйді керер, машинаға қайдақ лапка иләлер. Иләлләре ел. Лапкалары, лапката барыстай. Лапката барыстай. Ага, бәдін кені. Бәдін кені. Ага. Сәп, оны сібір еді, Наталия. Иннеті қайдақ болықтағы. Примерна сығыната түхі болары шнур ден ұйыптыр. Иннеті қайдақ болықтағы. Иннеті джинс қытанық таңыстырға басыр инне болар. Шнур сығыната ортытынан төт түхінші төт мүхіқ. Ой, тенче төтмөк, Ортотунан бумандык курдук бы, тенче 5 мөхөк курдук. Орто кемейне. Буманда кас метр кирери? Бу 5 метрлек бар болар. Онна 100 метрлек бар болар. Ап аны холовор бен тугу тигергенен алар болланды, төһө бар эден. Холовор бу 100 метрлек шнурттан төт улахан салфетка таксар. Сервировочный. Құлабыр оның салфетке дегенін дейір болақан бұманны құлақан 100 метрлі ақшының болған. Бұ құрдық кәмейді сумкаға түхі бұ барынырый? Оттан ұровын әнік кәмейді ақтайды, ұровын кәмейін білбәтпін. Оның бұ шнур аңары ең барары болу. 5-10, 4-10 метрі барары болу. Жауынны бұ ұлыс трендовай деққаде. Тұқтары білген қыратық тұқты түйім Наталия номыны бүті оқсы бұд. Оны жа бұл самай бүтігік түймігер бұл мандығадылан кірейін кебістенді. Аха. Кепсек қара қыратылар. Аха. Қыратық сердешінігін ортатуттан бұған берем барын. Үйәді қарыққа камераларын көрдік күні. Сердешінігін ортатуттан бұған бұд. Бұл тағына шынурын тарды түйім барын бұд мандық деген кебі әбіт. Манда бірке елілен әп. Бірке елі әбіт. Ачығына манан бүдер. Әйтінен бүдер. Пастықанын көрдік болар. Аха, чөйді. Ачығына бұл сердечнігін бігі ұламыт, бігі қалыңын рейчара ағырдан берір болақ бітті. Онына ұламыт, отан мұсыны көмөтінен түміктен кебі әбіт көрөтші бұл ұйыппыт. Зигзагын туға олық көстіпәттей бұл, отан бұл манна бұл жүхінігер жөрелән, отан сапталылар болады. Оны чөй байдық зигзаг, отан чүгістін көрдіңі көстір, онтан біл арақсар демасыны құлыбыра шағына дей, қамытынан қаста қайдақ настройка тұруынна аданы? Ширинаты 5 хамай білікететке 5-ке тұруыра бұд. Длинаты 5. Ширинатын бұллағына көрін. Бастан сағалырғар білім әндің мелкай-мелкай зигзагтардан қалдығын бұ түгеға тұғық боларын күні. Кытанық. Кытанық боларын күні. Онтан келін чүгі мәндің кенетек көріп. Ачығаны бастан сағылыр бұдығыр ортота ұқса боларын күні арай қырақи тұғынан қардыңын бұлады. Сөп шнуры үппіттар. Хағас, маннағы мағынлардың ұлау өттейді кетті? Білгей маннағы мағынлардың ұлау өтті. Сөп жауынна тұғы өсі оңырын көрі құтын бағарағыды, идеялырғыд қайдақ керелдері? Білген сумкалар бұдығар. Сумка арас көріңінің оңырға жауыд.
комбинируйдан дагыны шнурдан бийдеттен дагыны дегенмит. Ага. Бу косметичкаларга кирен испетимди. Бу олус билген тренд болон турар, ата мода, кереңардар бу маннык косметичканы билген арасиптен хакастан. Лаллар бу маннык тигейте төһө устугу ионна кайдах быгылактык оңголлан таксыры. Бу косметичка шнур тутулбат. Материалны. Бик сә хлопок материалы туттабыт, хлопок, лен. Онна бу барашык тен. Эме трендовый. Тренд тип, да? Ага. Бу натуральный материал. Примерно ач. Тугун размера арас болар. Орохтор улахан багараллар, орохтор холовыр кыра. Сумкага, били уктарга. Табагастах боларын көрдүк. Аны бие хлопок материалдан холо бир ихе боллагана тух арасы гүнө кайын. Так кыргыбай багайолина билдилер. Ага чөйдө уна. Кердигер синтепонна калың боларын гына, аны форматын тутарын гына. Ага. Синтепона бен беребит. Оны бу мандык формага то элбах ки косметикада тон кремнер арас доктор керектерин деп булгади. Мына көрөтчүбүт араскада Буманы ыйыппыт. Бу какайы кайдах бәйгәт оңордугутту, кайдах сыгырдыгыты ден ыйыппыт. Бу корзинаны мен подарок оңордугутту. Бу бүгүн көдөрөрүн агылдым. Аны корзинага бу бәйем токтик бедим. Ого жөрәләхте. Подругам ологолом бута. Онны бәлектәрүн иде бәйем. Ата тох задумка боллага ди. Кәннәр кергәдән. Тенне әһлә хәмия турар. Әһмискәләх. Макраме хаптарынан кергетен бербиди. Эссе көрөтчүлөр бит тыгаллар, шнур кастагы сантиметра 4-тах дудины бүттер. Бибинин 5 мм ден болор. Ата кул размердер арагынай баллар, агыстах тен бар, ол кети тогос, онна биле корзинаны тоже түргенлик такар булла ди эмис болон. Бибинин оробут, онтан кыралар эми бар болулдур. Ага. Сөп, дыраболорун сумкалара ортоннон төһө болары дебиттер. Сынатын арагата ыйыптыр. Буманны көрдөк бит, буманны телефон угарга улус үчүгей сумкалар, чехоллар баалары бит. Бу сыны орто сынатын этекка, она бу икки сумка. Бу касаты. Маны карагыйдар тыйынчаттан агалааннар. Улахаттар үстен үс аңар деп күрдік болалдыр. Боттан мандык чехолга хайдах багар моделлах тилеп бүн батенсеп. Ага. Бәйлерин размердерінен дағын закастықтырын. Ага. Сөп. Оны тақыр гыттар. Олу сәлбәқ бопрос кейрі турар. Үчөй бағайдык. Оныттан үсі илден кемгетігер қанық қайысқаны бағылық қытын бағырағы дейді әбетер. Бұ үші бәдік үсі жөрәләңет сумқылары тегір әбек кетті, оның үсі тұғы оңырға өбі. Ота кейі фантазия тұтты мұллады. Маның шынурынан сумқыры бол баққа жонлар арағы дегелілер, тәпіпі күрдік шляпқа да дегелілер. Улахан маны коврик, оғы қоғыған коврик та теге көп. Оны көрдік. Кейі фантазия тұтты тұғы қайырынан. Ага. Онтан таңыска роспис эми оңорор этегитту эбитер. Оңор буппут. Оңоробут роспис. Ви шоппер тикпиппит. Экологичный ден билиманнык лен материалынын шоппер тикпиппит. Онна роспис. Оңорон мастер-класс бусотуртага тыйпиппит. Оғылыркө. Олы ну кайысканы холынан көрдүгүт та Алена. Холынан көрдүбүт, аха. Жахайдахабит. Ишен багай бит. Онтан ол кандидаттан холовор, ол мастер-класс кандидаттан бие кадер мүнүк долгуер бүтин сүтэн киһи ыытын хабабыттен түмкө калбит бит. Наталья тон бен санагар бу саңа сагылаатчыларга бен сүбелерин сүбелерген берен до. Атон истенен багалактарга маннык шнурунан жарктанан багалактарга билеген барда доступный шнур датланар массына надо желание надо онатын колунан көрөк көтүн надо атын бастыгы хардыгылара тох болон хөбү атын кан видео дагына көмөтүнөн мындык онлайн мастер класстар көмөлөрүнөн үрөк ылан барандар колунуктурун сөптөр онтан же элбех тугу оңорон барандар оңогу оңорон барандар же продвижение түтүгөр
кайдагы отобастан чугас жондоргор этер буллаганды. Бастан ата чугас жондоргор подругаларга да болгон, кимере төрөбүк күнүгер да болгон, малаганга да болгон деп курдук, белек курдук уну кагы. Ал кандайдан жон жонтун истеген деп курдук. Интернет ситимигер тахаран аны кайыркай. Колобор эти статустарга энди тахарабыт. Колобор подарок это тип пиполлах, потому что я видел это тип пиполлах, потому что тогда, потому что, вау, индиан там я хангару, индиан бар. Джон Бейтин Бейтиттен истиен, ага. Он это улягатигер, коллегалар гатигер, да, они это керенгардар, имбир сублендер, королдар буллагади. Ага, ты бейгат кетагатта. Бейбит кетабит аллах. Бейбит. Туттабит. Туттабит. Бейбитигер да, они бейбит сумка да курдук туттабит. Меха джебер эддахпай картина бар. Скорыңа. Жоны күннәге алып котугар туттар боллақ кетти. Аха кыргыттар олысы мылай жастыры беккет. Бу маны күрдігітін жөгелейлер қалын қаманда болын тәрінеңет. Олыс астык жыланы тәрімекетінен олыс сөхті. Мұныттан әлбақ көрәйтші интерегерге әді. Әлбақ бағай бопрос кейді. Жарқытығар үрдіктен үрдік сетихейлері. Мұныттан саңаттан саңа арайылары. Күнді көрәйтшілер бет, мұнан бүгінгі бері бітті мүктенлер, аныңыз береге көрсек қадері.